Volongko maji ahabar rong nagar along ba sahim kolong kacingkoi. Tara langso along patawi biker parking along Kamal Terang Apache 180 Kangbo. Kardom pini pramtama birtalong penili sami promenade tumungpi non birtang tanpen arjupanitha. Hancang langso lakha ingkora hini sarupathara long sub center ahinpen Jitimalan Kironpon. Hanjang langso sub center ahinpen lakha ingkora hini sarupathar constituency angka. Hanjang langso arong arat jomaphan kisoki uni pen jipa jogwanjia phanpura sub center ahinpen adonti naphan Jitimalan Kironpon. Jipatir pipon laki hanjang langso sub center along MPW Harrison Tiso Asa Sangpi Majuli Teronpi ICDS Thanbangpi Sangpi Karong Tisopi Lapen Pani Lektepi atomahin pensi pi pajirpon. Hanjang langso along kedua dontin arat tumsita Jitimalan Kelong Dunpen alang nitumpan Joropon. Hanjang langso pen Trisonik The Karbi Daily News. Thang ni phai kre troxiar ni ada por phai sirke malom Volongko maji police station ke parlo angkang Rongnagar along ihum register number 09C8688 basahim konglong kachingkoi. Birta kelong tuna tingki labang swabas difu pen wangbo mahutsi koson penoni Rongnagar National Highway thongkebra troxi atowar piadunga kulat patong rai pusi Birta longdon labang swalam Volongko maji police station atom arjudun long pen adima longan palidunlo lapen kopai kelang meajok basarlo kedoan arat tum sitami kesoki phuatum abelang pusi Birta ridun long Volongko maji pen Chandrahansi Karbi Daily News. Tara langso along kadukawe sitame bike car parking huramachi Kamal Terang sitame park damterlo sitame kopai kelang no penajo Kamal Terang abak RTR Apache 180 towe ajo por 5 minute kebra thongkema pormolom pangthek thekthi amunit pon pide labang so abai kangbolong poplagi inut pangthek thekthi abang phu edona hemalong ame thang abai pu jekrong namsi kachiru kacharna pen bike asabi ingbochok lasi nokik no pakdoma pu kehangdam lapusona hot nokik no pakpidun pen phokdamlo hala swabai kepon popua hut inuda bangpu thekdun nongsi arjudun nang bai kalibopu lapen nang li bai puti bai kagos hehu domapu arjulo sitame awi pusi thakdun puta than lasi inut awo swabang a photo click dun denama biko aphitu bai kahimpu bino Kamal Terang abang kacheda mahudan ki adima longpen pon etlo non amat thana sitame FIR pidam etlo puta birta nang pali lasi labang swabike a register number laki AS09G 0325 kethek longa bangaling kachinia bangaling sitami labang swa number 6000950375 along homik noy difu pen rajib rongpi Karbi Daily News pinya birda bang kena pon sikang tamponiklo dome thakme kurwang thu